Rachi bin hero lente sabi otang ena. Udi tayom re agu ke do. Hello juri ko, sabin koge johar. Añ huding kora na do upor bada hatuñ huju kana, nena do Droupadi Murmu huju tene nenta do. Helicopter angu nena ene nenta re. Endo empa iye koge oko de sange ko video toko video kana, nepa ulen dai ko tanan ko empa na. Ado chimte huju tene, 11:05 re huju na, endo chimte huju tene ena ko nele na. Acha, video re continue bu taen ke, sabin ko nele kana. Ane juri ko nepa huju tene ulen dai tene. Bari bari ane chana chana. Pura timing re. Anen pa chana re bari ane medo huju tene. Anen pa bari ane an pa ane. Chachi bin hero lente sabi otang ena. Udi tayom re agu ke do. Gota ojra chaba rengena le. Epa ko mena ko restaurant pa do ko rui tena. Pura timing re beta rengena, time em leda na yar te beta rengena. Sidhu bo tan leka nelo. Iyo, rakab, rakab te.